İisus annattı, ani çıkmış bir çiftçi adam ekmää tohumlarını. Kimisi tohumnar düşmüşlär taşlı topraa. Orada az topraktı. Da başlayıp büümää, o fidancık tez kurumuş, zerä az toprak varmış. Başka tohumnar düştülär çalılık hem otluk içinä. Başlayıp büümää, o fidancık tez öldü, zerä başka otlar hem fidannar kapadılar onu, ensedilär. Ama vardı bir türlü tohum, ani düştü gözäl, dooru erä. Da orayı düşüp, o meyva getirdi, 30, 60 hem 100 katına meyva. Başardıynan annatmaa bu annatmayı, İisus açıkladı onun maanasını. Türlü-türlü topraklar, nereyi düştü o tohum, göstererlär türlü insannarın tiplarını, onnarın üreklerini. Kimisi insannar, açan işiderlär Allahın lafını, onnar kablederlär onu, ama o derin düşämeer. Zerä ürekleri taş gibi. Kimisi insannar kabledip inanêrlar, ama başka işlär onnarın yaşamasında karıştırêrlar bu dooruluun tohumunu, da onnarın inanı da büümeer. Zerä başka işlär dä taa önemli çıkêr onnar için, ne kadar inan. Ama var ölä türlü insannar, kimin ürekleri ölä türlü, ani o tohum, Allahın lafın tohumu, düştüünän orayı büüyer da meyva verer. Deneyelim kendi fikirimizi, canımızı, üreemizi. Ne türlü toprak bizdä? Taşlı mı? Otlu mu? İi mi?